Ekiongani gotoko gechaka kurwase county ya Kisii abwase ritkoria rero mugavana bwe county ya Kisii James Ongwae kubwaterana amono mokonyo ya Joash Mangi aba MCA nabo igo aba minister kurwase county gosikorose kurwase bunge ye county ya Kisii nigo bakoretaro erikorigereria para ya Falcon Link Road ye kurwase nsemo ya nyanjwa goswa imiyo mocho Kisii abwase pare yo egochikoera omoiri bwo mwakoyo nigo umugavana bwe county ya Kisii umuske James Ongwae nyakaba uikirana erikorigereria enchira pare yira chikonyakaba gego Kenya okurubikana gw'ikigari gatigati y'omuche obusongo abwase Dr. Joash Mangi nabo igo amona omo MCA bworogongo Duke Nyarango banyakaba bagwikirana asense miyase batebirumuna murubiri yo nomuya nigo urachikonyakaba gokorenta amagendero ase county ya Kisii pare igana cha korigereria ne pare kuigora nyanchwa ekorwa Falcon petrol station ekogenda paka nyanchwa bone pare igari gaba libaga abantu bari gweta round stadium gusaba etakuru daraja mbili bona goikanyanchwa gere takikeya moyoka in about 2 minutes yo muntu kwa ikire nyanchwa igo pare iga igona cha korigereria kyare wiki go chango beka bare rami in the next 1 month pare ne ninche ko yegore rinde anyore ngabono kogenda nyanjine tekeyemo nechi para chinde nchire chinde to kobeka chirami chinyinge iga ige taoni itobona yabeire na into tutaje ko tabanga tutagete city goseba no murefu rero ko tabanga yabeire city gaba gusiba mindonga motore gona are korigererie pare ye ntagete kora batara beke rami next week toigwara nenga ba kolire ga siengia balimu arekorora saa iga arengeri orumomo muntu taete lakini bono kwena nyanchwe just 1 minute igora kini abagusiba mindo manyanga na otole ama na magendero na rumu atachorete that we are here to support what the government is doing together with the assembly, and this is not time to second guess each other. This time to support government 100%. We work with the government, we want to make sure that we deliver for what our people like us to do. Kika mbeleni hapa iko barabara, tulipokuwa tukiangalia hata tuko tunafikiria kama itakuwa barabara, lakini kwa tizi governor uliamua ukasema hapa tuweke ram na hii barabara itasafu watu wengi wanyanchwa, especially wenye wanaenda sehemu za Bonjari. Governor ninasema ni asante.